Hamu akadongan sahuria, marpungu hitanuaeng di bagas joroon, lao patupahon parpunguan parningotan, hari hamamate ni Tuhan Yesus, nagabe hataridaan holong ni rohani debata, naso halopoan tu hita jolma manusia pardosa. Tongondo aka saita diusung ibana, jala aka padangolata di porsan, alani pangalosiota ibana tertulang, binahe ni hajatotta ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang, paritiani hasonangata, jala binahe ni bugang na malum hita. Mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tu adopan ni di Jahoba, siopop hita, marende mahita. Di parbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Situani malim si songonido tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso mabolat sian akka pardosa, naunggabe tumimbo sian akka banua gijang,
nasopola ganup ari songon aka situani malimi, maboan jumolo pelean taringot tu aka dosa nasadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ai sahali doi diulahon, dina mamelehon dirina ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia, nunga diloko anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibolis, sai parohai ma hami mamikiri panaon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani, dia sesani dosa dohot dihaluaon sian hamatean padua halihon, asa dapot hami hanguluan saleleng-lelengna, mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak aholongan ni roham. Amin. Tangion hamu mapatik ni debata di parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, tarsurat di 2 Korin 4 ayat 10. Totong doh upa usung-usung hami di daging nami hamamate ni Yesus, asapatar di daging nami nang mangulu hangongulu ni Yesus. Ido saatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau na hombar tu patikmi. Amin. Dosata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para sirohan na sumurung mida hami, uparhatutu jala hutopoti hami do dosa dot pangalasion nami na godangi di jolom,
tatap hami marhite-hite asini roham, jalase sama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Adong do de hita si Tuhan ni malim nasongoni, na hundul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baini tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata mari tehite ibana na mangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida asa ngapon ma di debata na di Gijang. Amen. Bagi dohor rohaku paidai dadang ngomi mardinot sasude dosaku aidona Suhirhon turohaku paghokopni umopopa tusin matogu pikiraku samping maaf puji nasa asimi alaikum nodah Tatangihon ma hatani debata turpok epistel di Ari Sadarion tarsurat di Pesalmen 22 ayat parjolo satro di ayat ponopon tajahama maresponsoria. Ende sian si David. Ale debataku bawa satung tadi kononmu au semandau-dau do akahatani anggukon sian hatuauku. Ale debataku saijojo do awarian alai dang mangalusio jalabau rengin pe dang jupang au hasanangan alai nabadia do anggoho marabangsahon aka puji-pujian ni Israel marhaposan tuho do akau punami pos do rohana sida jadi dipalua hodo nasida tuhodo nasida mangangguhi jadi maluama nasida maraposan tuhodo nasida jadi dang tarurak hido saatna mertua doakan natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin.
tidakkon ma ha porsiatai, songon na hinatidakkon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogonaso hatudusan, na tumopa langit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, an ani debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sianton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mata tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru, dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargugona suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanon, mangumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, daladong sada huria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai naman mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul na parjolo, dung sipul parmingguon, udu totta dope ulaon na ohom, lahop marningot si taonon ni tuata Yesus di hau pinar silangi. Na paduahon, dung sipul ulaon na ohom, laos udu totta dope ulaon na badia, asaria mahita mando tisa. Na patuluhon, di hari Minggu 31 Maret 2024, ima pesta Paskah parjolo alani patu pauta do buah-buah ijuk masuk pukul 4:30 WIB di patupa di dua inganan ima di Bukit Unggul tu anak sekolah minggu di bagas gereja tu umum ria mahita mando tisa parmingguon tapatupa songon na somal. Silang nabadiai Wodolong bulong buki Marhalohon dosai Dohot badeleani Disudesi tanami Malong bulong buki Nasana ulai Dan kau haswana ngadi Narekot pero haki Polarona Luki
Hong mangon di honda Rabun situ tu doa Mudar mima buria Napogos dagolahon Hong maartaki tokton Silang abadiahi Odolong bulong buki Molo puas sodoki Dina sudah bohali Di sudesi tanoni Silang abadiahi Odolong bulong buki Maralohon dosai Dohot banjeliani Di sudesi tanoni Malom bulong buki Sonarulahi dan tawasanya poni nahi rohagi Olarona giluki Olanasi di roha Panghurupi oh Tuhan Rojo aduai Tuhan Sai palang basmaroha Muna bola mateho Ala asini roha Jagonana dagolon Sai ulo siton dikon Dame ni debatan na sumurung sian saluhu naroha. Imamangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amen. Di hamuna ruas nihuria na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus hatani debatana gabe barita nauli di perpunguata di tikion ima di ari parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus Kristus dienet sian buku Heber bidu 10 ayat 10 saha rodi ayat 25 takasma payuti hutamu asa hujahaho tuhita songonomma didok disi omma padan si pajong jongokku tu nasida dong salpo akka ari ninna tuhani lehonokku ma akka patiku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku mai tu rohana sida jala nasotupa be ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida anggodung sesa akai dangbe masa pilihan perdosaon atau ngaliakadongan adong do dihita hiras niroha laho bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudarni Yesus ai dibuka do dihita dalan nai baru jala namangulu sian ribbe-ribbe ima daging nai jala adong do dihita malim nabulon si gonggom bagas ni debata di bahini tadapot temma meroha nasitong di bagasan hagogok ni haporseaon udung diurasi rohatta unang be di solsoli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dohot aik nayas momos mata tiop pakirimon nata parhatopoti ai hapo saddo na marbaga-baga hossa masih atoa mahita masih pajujuan tu haholongon dohot tu akka ulaon nadenggan unang tatadikon parpunguatahian songon nahina somalhon ni nadeba tung masih paingotam mahita jala lamima nian ala lam jonok di ida hamu ari ido sahakna horasma dihita saluhutna shalom di hamu ruas nihuria nahina holongan ni tuhatta Tuhan Yesus Kristus marhite turpu jamita di parningotan ari hamamaten ni tuhatta Yesuson di paingot disungguli do musehita bahwa Yesus adalah korban yang sempurna sebab dia melakukan kehendak Allah Bapa dengan sempurna sampai ia mati di kayu salib ibana do hasisikop ni pelean na sitongi jala di peleho tuhatta Yesus ido akamang do tamu akainang naso mungkin ta pelehon naso mungkin di peleho jolma ahame ima dirina sadiri edang adong jolma naulo berkorban mati tersilang humokop dengan na jolma dangadongi ala yang go tuhatta Yesus ido di pelehon ibana ido di lehon ibana jala di simana tabereng akamang do tamu akenang ketaatan yang sempurna itulah korban yang sempurna ala nima didok diturpuk ton dang dipaingot-ingot debatabe akadusa hazahatotta ala nunga di sesa Tuhan Yesus akadusa tei saluhutna dihau persilangi ido pesanna parjolo sian turpukon dinarohi tamarpungu di parningotan Arya mamaten ni Tuhan Yesus dosam dosaku dang dipaingot-ingot debatabe nunga sesa saluhu nameto kamu jogogo amen jalaido nang hata na haruaran nota bege ditikki majalo ulaon nabadia hita pos maroham nunga sesa dosam berarti akan solo marulaun nabadia
na solo do pese sa dosa ni. Sai di papulguk dosa ni, saya di papulguk ditimbut terus. Ujungnya gokma, ujungnya pultakma, ujungnya dang masuk ibana tu api naroko. Jonak saya tapa pungu dosa te. Jala ido di sodi tega sunak kamang do tamu kenang. Dang behu pai ngotingo ninna debata. Dosamu hajahatomu. Karena apa? Nunga ditobus Tuhata Yesus sita marhite hamamatena di hau pinor silang. Jala ido nataingo sonaria kamang do tamu kenang dinamar pungu kita di Jumat Agungong. Alanim molo di peleho Yesus dirina. Molo di lehon ngoluna humoko pita saluhuna. Ahamanabo ya kamang doho tamu kenak si pelehonota tu ibana. Molo tadokko kita si huto Yesus Kristus. Molo tadokko kita naung malua sia dosa hajahatoni. Yang harus kita persembahkan kepada Dia, yakni ketaatan kepada perintah-perintah Allah. Odo pelean nasi tong nabui si pelehonota ketaatan haudu kota mangoloi aka napinatikon ni debata. Sebab tidak ada hal lain yang dapat membuka jalan menuju kepada Allah kecuali taat kepada perintah Tuhan. Ikon duduk kita Tuhatan di debata. Ikon duduk kita tu patik di debata. Ikon uduk kita tu lomo ni rohani debata. Allah boha nunga parjolo Jesusi. Uduk tu debata. Jala hidup yang nota pa yuti di ulau nahohom. Undak pitor mulak kamu kamang inang dah. Ulak kaya bisa no permingguanon. Unang maju torarong mangicir mulak kate. Di jabu pihamu berkuah. Sorong ulaon sonari raate. Jala songona sorong go berita binege martonggore aja sonari di sinar kasih. Isom mahita, sabar mahamu. Dong amen onan no totunang ilok kamu do rohamuna. Naung martugo bedo hita sebagas tabi nong mga bedo kan? Nong mga be. Alayan non betak songona manggajal sotik arong go di parade parkalado. Otik manggajal roti do rayate. Roti. Dang roti perjamuan kudusi. Roti nabui don non. Junai termulak kamu. Tahu du tirpen non. Nung ata dohoti pertanyaan ngapasyon pak borngi padodot. Dang nabudari dope ujunga anope. Jala di sido begiot tahira-hira pukul tolu. Nunga sidung ninna Tuhata yahdo na sidung perjuangan na para loan na pengorbanan na dia menang gabe monak kita sesado sata malua kita jupangan hamalumo kita dohot akan asinglay alanido salinaya kamang dot tamu kenang ketaatan kepada perintah Tuhan itu yang kita korbankan na tapi lehon ala boha salinari na kaningan. Tidak ada hal lain yang dapat membuka jalan menuju kepada Allah kecuali taat kepadanya. Ainunga dileho tuhita patik ngai baru. Ido di doko dia saplonom. Omma padan si pajong jongokku tunasida dong salpo aka ari ninna Tuhani lehonokku ma patikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku mai tu rohana sida. Dohoro apatik nani lehon di debata molo di dok Tuhan Yesus dua do patik raya nekusiula honota ikon haholo ngata Tuhan debata sian nasa rohata sian nasa gogota sian nasa pikirata do sian nasa nguluta bayak ko medok roham dang boy hape makaholongi Tuhan Yesusi holan siap pamangan alai ikon sian saluhutna perdalanan ningoluta ate-ateta, rohata, todita. Kita harus mengasihi. Alai dosdo nang patik raya na padua honi. Ikon haholongata dongata jolma doso derita sadiri. Jadi na ilebung miak kamang dota muak kenang. Na mangulah ho patik ngide patado honoaing di perdalanan ningolum. Amin to kamu juga. Amin. Amin. Beta adok sian na susenga jadi hamu. Di pahudul to di purbadiay na marsadikinan na sumasi pakulingakinan bay ama ina haperap sa hudula di Jumat Agungon mardame mahita dohod dong atta jolma aido patik ide bata nunga disuani dubagasan ati ateta nunga
dilehon noni tuhita alanima tahaburjuhom mangoloi debata di bagasan Yesus Kristus. Imana perjola kamang do tamo kenang nata bereng siatru pukon napa duahon pengorbanan Yesus di kayu salib menunjukkan kasih Allah napa luaho kita sian dosa dot hamatean. Taingo di Yohanes 2:10 dada hola di tikinatal doni pasozoron nya kada danak pasozoron nya kalansia pasozoron nya kana magodang. Ai songonod do holong irohani debata di portibio torso kamu. Ali nongi mayake, nongi may nak praktikos, ali ata boto langi, ay songono doholong ni roha di debata di portibio ni nakan, jedak kolat tu bangsa Israel holong ni roha di debata. Dakola tu sada bangsa, dakola tu sada suku, alai tu portibio, dakola jolma, semua makhluk diselamatkan oleh Tuhan. Ima kamang dotamo kenang natabereng, sian pengorbanani, jadi HP silang nataberengon, dada hola paluaho dirim, dada hola paluaho parbogor, alai paluaho portibio dolapatan ni silang, molo say tabereng silangi. Alani ibana do dalan hanguluan madapoton habangsa parasiani danga dong beninna natuk mga batihita rotu amai ay nunga ribak be hire manang sekat na di bagas joroy na yolo daksongok kitaon bebas ni jolma madapoton debata ikom melalui perantara do. Jemolo naik pasahat tepeliak kau na jolo ibagas joroi dang boy langsung sang dompeton ikko kutitik doi tumalim ikko takas doi asiba na mamilehon ang gunwaing dangbe masih pasahap pilihan nabi na mahita otikso sa dia gunang pinasuna amen amen alay unang alana bebas sita pasahat tepeliak tay gabe learo hatta pasatu pilihan daw mulai dok nakaningan nunga ribak hire jalai don non begiot takamang do tamu kenang diulau nahom dung tos hosana ribak mah hire na di bakas joroi dang adong be sekat takamang do tamu kenang kita bebas memanggil Allah Bapa di dalam nama Yesus di dia pehita martangiang alani do sai di dokot hita kamang do tamu kenang jugulhon martangiang ninna dang ikko sai roho tu garejon asaboy martangiang daong di bilukmu di bagasmu di tongadala di kantormu di partiga-tigaan di partabalban di parkoperasian api ulammu kita bisa berdoa kepada Allah di dalam Yesus Kristus. Amin. To kamu juga amin. Kepada anak-anak kami Naposo pemuda di sini tidak ada alasan bagi kamu nggak sempat berdoa. Mulai kokor songoni tidak sempat berdoa. Berarti sarupa doh madokko dakupat upai ngutu Yesusi nanti Tuhan bisa marah. Aison nakaningan ariba behire dang adong be sekat dang adong be dang ikko melalui padita be itabe naenda songon na jolo be kemalim ikko sai padita ikko sai situa tangyak ko jauh sinna tu situai HP situpe jarang martangiang ai mesti persoalanna ido kan olo inakan hape tak tangyak ko para pino manangyak ko diri na pinang itangyak ko alepos rohamuna anggo situan ni HKBP Bogor do calo situana si partangiang go saluh na amen itu dah si partangiang go sida saluh na emerdala do sending ni HKBP ton luar biasa do dadana itu kan jalo mulai nama dong tim 2 ninna sending go bani dewa merturia do bani tim 2 jadi senarik ko si tangyak konon na dipamasuk matu si pokok 2 tanya konon na do soni setiap hari Kamis ale di sodora tak pola begion ni napasahat to pokok duai i mariko ni hubungan taya kamang do tamu kenang do debata dang adong be natuk mga batihita rotu amai jala ido di dokot Tuhan Yesus di Yohanes ya kamang do tamu kenang dang adong nabui sahat tu amai
Molo somar hite-hite sianaw. Ibana do nagabe hite-hite. Botamu do hite-hite. Dang si hite da. So tengah do si hite marka si hite da. So tengin namuan. Dang marka si hite nang. Mulai dokon hite-hite. Penghubung. Molo na jolo na huboto hite-hite sa bulu doi. Ditali mai. Ito tayakan na tua-tua na jolo. Ima laho. Menyebrakok kita. Sianon sahat tubariban. Molo ponggol itu ngatonga hite-hite balas ponggol manang hosatta. Mau make lombang. Ido kan? Ido dah. Jena menyambuka kita doon. Asaboha asonang terlobang. Jala Yesus ido kamang dota muakenang. Menyambungkan kita kepada Allah. Unang terlobang ngelum. Unang terlobang ngeluku. Unang terlobang ngeluton. Asa saut kita malua. Torus kita merhita-hita kamang dota muakenang. Holat di bagasan. Guarni Tuhan Yesus Kristus do. Jala nungah ya urokotu samitaku. Dang muki behita. Martangiang alede bata Jehovah mangasahon guarni oppunami nasangapi mangasahon sumangot ni oppunami rohami martangiang tuho hami noang disoneng margodang roh mahuale oppung mamasumasu hami untang arong be spilibegu di uloni upilibegis di mulorong martangiak songni Roma hupungin na kan. Hape ro tu hattay dioloi ro upuktay. Nah ina kan. Ale dengan syarat iko panakok musera ina musay. Babe no ta panakok ko ni. Ali ulam panakok ko ni na kan. Ijo ala say mangangguki hita Roma ho inong. Roma ho amo nang guapala. Sabor ngiperong gwede songoniate. Roma ho dinipikin na musay makan. Bulu ni terbuhan nagsingol di rohana tapi tiki mangulu na toras nei patole mak asal mai si hosane na kan jarang gue diurus alidung mate Roma huamong Roma huinong nang gua pala sehalipe dinipiki boti monedeon coba joro ipalos Tuhan ikarro pakai habe no tapanak kok sorok pesawat tu banua gijang dang adong Jehola Yesus do holam mangasahut Tuhan Yesus. Apapun yang kita lakukan, semuanya itu di dalam Tuhan Yesus Kristus. Amin. Itu kamu juga gua amin. Naik sukses bisnismu pangasahut Tuhan Yesus. Naik sukses pertabalbanmu pangasahut Tuhan Yesus. Naik laku tiga-tiga mi pangasahut Tuhan Yesus. Naik dengan haguruamu pangasahut Tuhan Yesus. Naik dengan hadokteromu pangasahut Tuhan Yesus. Naik dengan kooperasi pangasahut Tuhan Yesus. Dotakan asing nei. Ahape ulota kita semua selalu tetap marhite-hite mangasahon goarni tuhata Tuhan Yesus Kristus sadok manang dia pe hita maringanan di dia pe hita maringanan kita bisa mengampiri tahta kerajaan surga melalui doa di dalam nama Yesus Kristus. Ai Yesus itu selena kaningan parhitea di kita asa sahat kita tu amai ido mendari dokot di turpukton arong do di kita sada malim nabolon imam besar Molo na jolo imami fungsina menghubungkan Allah kepada umat, umat kepada Allah. Imam molo paragedda. Di molo paragedda di sona jongjong di sona kasih tua. Misal nala inak si tua boru si tanggang. So tungarong madokon ay panayaran di 5 juta gi marpahup puda tu si. Jalibana maragedda isuru jongjong hunak pola jongjong au edang muru kian nongan ina dang boy. Dang milik ngisi 5 juta, kidang milik ngisi tanggang, molo maragedda ibana di son. Alay milik ngisi do, milik ngire bata di ibana di son. Ibana do malim, molo maragedda di son, amang gultom. Dakola milik ni gultomi, dakola milik ni manik. Alay milik ngire bata, ima malimi. Ibana do parhitian nakaningan. Ibana do madokon marhite-hite gor ni debata ama doh gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus doh gor ni to di purbadia mo lima molo ganuk pita marminggu sah do ibadah tei makuling madebata ima intro itu si enak makuling go debata ta sambu mai do haleluya haleluya alayanong go pangido atta tangiangi martangiang mahita molo inna paragedda berarti tangiang muriak kamang do tamu kenang na pinasahan ni paragedda tu debata alani molo halot talot paragedda pasahat to tangiang mi berarti buru ta protes ege biso sahat do tangiaki di beko paragedda tu debata nita asa bersiap-siap terus
Ale puji Tuhan, hirana deng gaddo, anggo situat to maraged dator sate, tangya ko kamu tong nasida saluna kamang darot tamo kenang, amen. Amen. Ay wakil tadu ibana, laho pasahat to pangiduat tey. Dotak kanasina ima malim. Jalai do Jesus sa kamang do tamo kenang, sikat ni de batadu ibana, mangalehon haluaon, mangalehon hamalumon, mangalehon kepastian, mangalehon dame, mangalehon lasniroha tuhita. Jala sikat tama ibana. Musay marhua pasahat to pangiduatta. Aha na pinangido ni rohatta. Aha na tasakapi. Aha na ta pergumulkan. Tapasahat itu debata. Marhite-hite goar ni Tuhan Yesus Kristus. Jalai manataber nga kamang dota mo kenang diturpug taon. Nung nga dibuka Yesus bedihita dalan na baru. Jalan na mangulu. Ido Yohanes do koribana. Do dalani dohot hanguluat do tasitongan nina kan. Dangadong nasa hatu amay. Mula sa marhite-hite siya na. Yesus membuka jalan yang baru. Jalan yang baru ini tidak ada lagi liku-liku. Jalan di dalam itu hatai, dangadong isi pangoto-otoi, dangadong isi penipu, dangadong isi pangarampok. Sadok dalan ni Tuhan Yesus na binukanay, na nilehonay, akalas nirohado na jupang disi. Alanya kamang do tamo kenang, unang besa ita luluida dalan na asing haroroan ni pasu-pasu tuhita. So tungarong benya ruas ni huria merdatu. Marsak goroha mo lubinigi do pesa arong do pesa ada dua ruas ni huria. Mga sahod datu. Ay mo lubuy do datuon mabay kita mamorajong ra togi honok ko dapat ditarubin beta mo jurubi bah sa sabuhi ta mamora ningok kan. Las doh matinogi hondang inang buru tasoit. Doh mabang Samuel, beta maju merdetu, budi na isa paro kepeng, ulu ni asugwa kepekta, asa sakita ju pilihan ni, tebagi ju akaruasi tiap minggu pilihan na, mulubui du detu ida, mulubui du detu, bim salami nakam malung sahi nakang keron, iterseha merijakija rupani bah, buido tutup merso rumah sakit, aka dokter pe buido gabe pengangguran, sisi suntikon na kan, songbe, mulutuk be. Alay dang boy no ni. Unang lului dalan nasing, lului. Siapa yang mencari jalan lain, kekuatan lain, ingot tamuma, tertutup webana mo sa itong adalan. Alay na mga lului dalan ni lepata di bagasa Jesus, amana jupang, hanguluan, dohot hasonangan, sa liling-ililing na. Doko kamu jamin gugu, amen? Ido kita, jalan ido harorot taron wa itu son natalulu ido, jalan natayutot do dalan ni Tuhani, dalan nati gordoi, dalan nalapok, dalan nago kelas ni roha, dohot dame, jalan ido topik ni perpunguata di tikion, dibuka Yesus do dihita, dalan nai baru, jalan na mangulu, bahasa dokon na mangulu, karena setiap kita menjalani jalan Yesus. Di ujung sana yang kita temukan adalah cahaya kehidupan. Las niroh ada jupak kita kamang do tamu kenang. Jadi dang marisuang hapor siam mida dang marisuang harununu ti mana martangiangi, harununu ti mana martuhan Yesusi, harununu ti mana marhuriai, harununu ti mana majahatan di debata. Pos roham saina pasonangon ni debata do perjalanan ni ngolum molo mardala kita di dalam na tigori. Alanido dipaingot kita di ayat 22 saha ro di ayat 23. Boy ditampilhon di ini pamati do nai ngato bisa ditampilkan ya IT kami ayat 22 sampai 23. Asarap tajah hajuate. Tapagajang masoti jamitaw na sasatan no pukul 2. Ay buro la pay may mahon ali lingay angula may benakan tokin na hape sa medyo dohod ma dungo majam pitu borngin. Tajah hajo ayat 22 sah ro di ayat 23 rak mahita majaka mang do tamo kenang. Di baheni tadapot tomma marohana sitong di bagasan hagugu ni hapor siaon dung diurasi rohata unang bedi sol-soli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dohot aik nayas momos mata tiop pakirimon nata parhatopoti ai hapo saddo na marbaga-baga sahota tadapot tomma marroha nasitongin isiro sidapot tonotta debata
marhite Tuhan Yesus Kristus. Jalanunga diuras rohatta marhite mudar ni Yesus nadurus di hau persilangi. Jalaido nata ingota kamang dota kenang di Jumat Agungon. Kita mengingat Yesus telah mengampuni kita. Diuras ibana dirita si anakka dosai marhite nadurus mudarna di hau persilangi. Jalanunga diburi dagikta dohot aek nayas marhite padidion nabadia. Ingot tamu kamang do tamu kenang dakya di baik kuria laho madidi danak perbesuan. Ingot tamu do perbesuakan perbesuan cuci tangan. Emang lo ke perbesuan yang alam apa sih perbesuan ini kan? Enak kan ngarong go situ sama kata di kantor. Kalau besok mengerihiti lah. Apa mengerihiti? Oh, mengurat ya. Namun saya apa mengurat niku? Mengerihiti memberikan rihit. Apa rihit namun saya mulak menghutitan. Itu tong molo dihita kan mengerihiti marsogot do mengerihiti kan? Mengerihiti pa yasu kuburani saya sude. Jadi sude do marsogot. Ya sapala yas makuburan molo dihitan mengerihiti. Botar sude. Adong mana mak bain rihit, adong mana mak bain arogarni. Hirato pungi baru hari Minggu manogot anu nga di sibuha-buha ijuk masih buat lepugas na bema mulu na jolo hamid aleng kunang tak binoto piate song na sodong berak tradisi tu gereja na maro marbuha-buha ijuk suatu lupa muda hari Minggu jam 4 ro bet kamu majo alarm yate ro majo marbuha-buha ijuk dan ko say marlistik kamu kay nang ro tu gereja lang idu ko pola say marsasa buha-buha ijuk tole ma hola dungo mersuap tole mai to Roma to somar buha-buha ijo aido isi mari Minggu ede honota nunga dalu hamatean di bain Tuhan Yesus anggi semangat na batokan dang marbaju na birong behitan waeng ay sonari tade nunga dalu hamatean baboy do kita hatok mulak pasonari tadang pe say lungud-lungud do pe deta sonari kan say lungud do pe bak kamu nak kanengat kimangede honak edetay say arong gora saya mana itu iluna. Ali mudah-mudahan sama Yesus na diingok mana itu iluna. Persoalan na dia deho nede silang nabadiai dang Yesus diingot na matena do diingot. Bunang manyani ake. Mulut deho silang nabadiai tengok ma Yesusi. Anggo nang perjolo berhati tolema. Nunga maredden wangi di Banua Gijang mardongan hapor siaon nunga diburi hita kamang do tamu kenang barhita padidion nabadia alani naeng malam tahari koton laho mangoloi de bata unang ragu-ragu be hita kamang do tamu kenang laho makapor siai de bata. Jangan kita sampai melepaskan diri dari apa yang kita imani. Nakpe godang persoalan nata adopi. Nakpe godang akka suara-suara nasinis. Mangarehe tu hatta Jesusi. Arong mai nama doko Jesusi. Hira. Amai dokon wangi. Ngasohasea macam-macam. Kalau marselar-selar pede inna kan, aku nameng hina Tuhan Yesus. Yunak totok kamu ina di YouTube. Udang aku nameng hina Yesus. Molo tubuh Yesusi isi bidan nen namu serupe. Saya dipakin online. Udang aku namang ngarehi Yesus. Masa kalian mempertuhankan orang yang disalibkan ninna budu songoni. Laho menghantam hapor siot tahun. Dota kana sini nak pi gudang akan namang rehe itu hatta songoni jalan nak pi gudang akka godaan duniawi nanaing manai rohatta untuk menyangkal Yesus nak pi gudang akan haci nata ai di ngolutaon alai ikon gomosdo tatiop hapor siotai laho makapor sai itu hatta Yesus sampai to kamu juga gua men. Jalai makamang dota makna kita harus tetap berpegang teguh pada iman yang tidak dapat dikendorkan oleh hal apapun. Atong molosongoni asagomos tatiop hapor seotei. Di Jumat Agungot di parningotan niaka parningotan itu atta Yesus di hari hamamatenei. Di paingot tita kamang dota makenang markite turpukon unang ma tatadikon parpunguat tahian.
Nanang dohonon na jangan tinggalkan gerejamu. Unang murtad to, unang malas so. Gudang donoeng ruas ni huria, naung mate ne perhurion na, aladak tugu haporsion. Murah madele, menak pamurah kita madele. Murah merdadi. Oh lasso dijawab situai SMS na weana. Takarok kasihan di situon. Dang robia umar minggu inna. Munang. Searong dope bangalaho na murah tergoda tu arta pertibion. Murah dope tersinggung. Holan nama si bolusat do rupani aladang di parrohaho paditai. Baso pong ipaditon. La odo biba ya pa jupang la solo pang mamakulingi mek kelinakan hape na si parrohaho do niyan. Pitor dang ro. Hola salah para gede ya, songonot do para gede hola na salah. Meile ibe nakat dang ro. Jangan. Jadi unang murah merdadi. Unang murah madele. Unang murah tersinggung doh akan asing nai. Ingok ma parpunguan muhian. Di dia kita terdidi di gereja itu. Di dia kita malua di gereja itu. Di dia kita terpasu-pasu di gereja itu. Anope laumate kita isi makobasi huria itu. Nata pedang dibereng nama TIB, isi nama kubasi ibana. Alai bisa kita pastikan setiap orang percaya ketika dia sudah meninggal, gereja selalu tetap melakukan pelayanan. Tangi hokamuno ni hamuak gereja parhata hita. Tuise terakhir, nungasai be adat, nungasai be mangapu. Na perpudi tuise di pasahat. Balu samuzo, tuise di pasahat. Ido kan? Asai be tulang, asai be hula-hula, donga sahuta, pemerintah setempat, ale-ale, donga tubuh, mangapu, terodo protokol. Pinasah ma, itu pangulani huria. Pangulani huria udah terakhir. Lau marhua, lau manutup. La saboha-boha morani hula-hula, dang boy dohono ni hula-hulai, basat tabi madihamu pamuron nami, dang naswarga huria, bamulubui, kami majunya menutup batangon, inakan? Betoror na mati ani basa tayo medyo hula-hula nami dang masa ba bagabi haum menutup batangku bagabi dang masuk menutup dua gijangon ina kan jala hula-hula pidang barani ramat dok kosongon yake molo hita naik posisi ta hula-hula adok pamurota tarok korupani dihamu pamuron nami jadi ala ngaben yapot tikinan yan arkado huriai alai di dok roha ba hami majo lahu menutup batangon ina kan boy turmangam udah protokoli tur berbeda itu. Ala buah, ala dia tong rohana pitor sosaha do tuban wagi jeng. Ido kan? Mulu suhuria. Ido nak keningan huriai. Jidang boy hapi tinggal honot ta huria. Di dia hitamar huria. Amin to kamu juga gua amin. Amin. Jalur nang beding-beding kok kamu huria. Isod do huriat ta. Alalau kamu tusan. Jago do isan inakan. Nesani mata baik tu sodang boy. Amat sarupa dono angi lama tu jabu di si Rubin. Padita Rubin. Bagak ku bereng isi itero matu inang. Asong na bagak bah ijabu ni padita Rubinan. Bamulubui songo ni majo tabaen. Ni kurupani baru ora inangon. Isi maho. Turi norakan. Bebek ko isat do ison. Dang boy. Molo lisan isan. Ison kan ido. Bido dah. Mangan isan. Mangan ison. Yesus di san, isope. Badi ro naso tikas dua muna baramo. Yesus di san isope. Yesus itu dah. Sarupa do. Junak tinggal hon. Unang malas so. Hola nalana gitik do tik roham. Jangan adi pengok di soda. Unang tatadik kon parpunguatahian. Songon nahina somalhun nina deba. Inilah gereja. Jadi di pengot do vitape di Jumat Agung nak kamang do tamu kainang di parningotan Arya Mamatan di Tuhan Yesuson disungguli hita asa bertobat marhabu baun niroha apapun yang kita alami di dunia ini iman kita kepada Yesus Kristus harus terus bertumbuh dan jangan kita biarkan redup.
Alanima ikom masih toa main nahita, masih pajujuan kita, tuha holongon, dohot tuaka ulaun nadengkan. Artina ikon masih togu-toguat do kita, masih paengotat do kita, molo taida dong atai galeha porsionna, gabedang olobe ro marminggu. Orang Kristen hidup bukan hanya untuk dirinya sendiri, tetapi juga untuk orang lain. Unak togi hodong ami, hodo na malas tu gereja, hodo na merdad di siak gereja, hodo na muruk-muruk di gereja, gabe di arah-arah hodong ami, unang belahu tu si marminggu, edak tabu marminggu di si, tu sama ho inakan unak togihon, merdusa doho songoni. Justru kita masih beta-betaan, masih pengotan, dango madokoni, turpukod madokoni nak kaningan. Buka jo amang Mose ayat 24 tidak? Buka jo. Ya. Nak si marami di Gijang. Siap-siap. Ya. Tajah jo ayat 24 tidak? Saya ada 2 tulu. Masih pajujuan tuha holongon dohot tuaka ulaon nadengkan. Masih atoan. Dangi dokon pasip dangin na. Akan mulu masih atu akan ido. Mulu mersading. Masih tua mau dah, sumila doh ni tarukan, masih tua pakulingi, itu nama masih tuan. Mulai Juli berbeda danak masih tuan, peganglah dulu, bikinlah dulu tanganmu, tangan odo, tak dari nama masih tuan, mulai nunggu ada ison, aku ngabe, amerdumu be, dan itu, alai mulai nama saya nubel ke sini ba, jama mau pingkol lain, inakan, gue berbeda nama ulun ni, itu julu dah. Ola jinama pinggolino kan nibe yang gue bada bulak mak tangis meiba mangalualu mak emang huaho iba si adonang la iba isi paki among niba berbadai do petakonakku inakan iba dilicingi anggo noaing do mulu dimuruki anaknya halakan ditormangamuk ngomang dibuat parang nason junang mania songoni tate masih jua masih atoan tuaka ulaun nadenggan salinai orang Kristen hidup bukan hanya untuk dirinya sendiri tetapi juga untuk orang lain. Odo hatari dan ngolu namar koinonia, ngolu namar marturiang, dohot ngolu namar diakoni. Semua orang percaya adalah anggota kerajaan Allah. Alani taulahom makamang dota makenang holong ni roha tu dongata jolma songon hatari dan ni holokta tu debata di bagasa Yesus Kristus omma hata di debata di Jumat Agungon anon urutatta dope barita si taunon di Tuhan Yesus satu natos hosana jala urutatta ma ulaun dabadia tadda ni pajakonotta di holong ni debata ta dohoti mai di bagasan haporsiaon asa magodang haporsiota tu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mulai tema Tuhan di hatam nama ngotok kami. Hodo tutu ali Yesus. Pilihan nasi tong nama meleho dirim humokop pami jolma perdosa. Ido sunggul-sunggul di perpunguan nami Tuhan di perningotan ari hama mati mi ali Yesus. Asa ingo mahami di holong mi. Jala unak ku tadi ko kami perpunguan nami ima huriai parsaurani nama katidakoni doh na mardiakoni ai ido jojo tuhami Tuhan songot tad dani holongi rohanami tuho di namar pungu hami di tikyon alani paso-paso mahami Tuhan di naudutan nami dope ulaun na hohom tokin nai lasongoni ulaun na badia patau hami Tuhan madohoti mangauhon pakkoko pomi asalam magudang haporsion nami pasu-pasu maruas mosaluhutna dohot naong madohoti ulaun na badia na sugut dohot na subui alani aka ulaun manang natongon noang peak di rumah sakit alani sahitna asiro ham saya homa nama masu-masu hami saluhutna di bagasa Yesus Kristus si hokop jala si palua hami martangnya kami tuho. Amin. Tajak komahatan di debata laos tapasa ma piliat tanah paduahon. Yesus buah di ngoluku si pangolu todiki
datang burungmu di nahon nalit singi hama malu ni bukanku nadiro haki doi hodo gabe binuraan au dapotan angoluan alani pujiho tumaribu halido Suksang duri ditumpahon bangkit sahi itu jala tolong dilibason tulung masih aku Deho saya nai junjung sempurna. Saat mahita tutang yang pangujungi. Tuhan Yesus membuka dalan naik baru jala mengulu di hita. Di bahini tada potong ma marrohana sitong di bagasan hagogo ni haporseaon dung diurasi rohata unang be disolsoli panggorani rohai hita jala dung diburi dagita dohot aek nayas. Momos map tatio pakirimon natar pahato pudi ai haposando namar baga-baga hosa. Ali debata sai patugu maha porsion nami saha rodi ajal nami.
Asasahat hami sugut tu halalas ni rohana sumurung na pinaradem di akka na makaholongi ho. Tatangyak kumapiliata ali di patama namin na di Banua Gijang hodo haroron di saluhut silolehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masih an nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhok kada jommu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gurang di silolehon mitu kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon bihi todiro di pamata osadohon rodokiri rodis waluhu Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nungapatar vidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doi sian holong ni rohani ama-ama dohot inay na di anak konna. Tung naso tertibang do gudang dohot arga ni sileo-lehon mo di hami. Ay anak mo na sasaray di suruho gabi jolma. Manaon pardangolan. Icah-icak dohot pastap-pastap. Gabi terpajalibana jala tu hamatean humokopami. Mauliate marohanami ala naung sai utang nami. Jala malua hami siat dosa. Sian hamatean doho sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujian nami maguar munabadiai. Ala naung dipatupa anakmu perdomuan perdengkanan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus. Biru-biru ni debata naung mamorsat dosa nami doho dosa ni hajol maun mauliate marohanami tuho jala pujion nami maho rodi saliling-ililing na say tatak mahuriam na hinokokmu jala na pinapungumi say paho marihami hasesan di dosa doho dame na pinatupami say payas jala parbadiay mahami asa tarbuan ho hami tu Banua Gijang pasaorhon hami asa unang marlidang madapoton ama na di Banua Gijangi upasahat hami madiri nami tuho jala hulehok kami rohanami bahen inganammu
ala naong di hokopo hami, di ho mahami, jalaho di hami, sayunang loas sami sirang siakko, dongani mahami jala saur mahoto hami, say patugu maha porsion nami tuho, asahot lakanami ro di ujung ni hamatean, say ramoti maaka ruasmu nama maritahon holong ni roham, doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami, doho raja nami. Saya si maroham, ingok mahami dihasangapommi, jala buak kami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen aliaman amin na di banua gijang sa pinarbadia magwarmo, sayro maharajomu, say sao malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tu todim. Mangulum mahita satok kinak kamando tamakenang ala masuk dopitan notu ulaun nahohom hari pukul 2.
di dolo kadu silang di Tuhani sabu dasab di judohi Yesus mate di sini asam malum tiba sude akagontong rohai dibani tungholong rohaki Mida silang di Golgatai Rupa soho diri kutusi Jopak surga perjalanan
Si.
Di hamuna ruas ni huria narong dope di luar asa masuk mahita tu ulaw na hohom tapay hutiho ma ulaw na hohomon di bagasan uduk do serek miroha payutihut si taonon itu hatta Yesus Kristus tabu bema hudulatta tapahohom makamang do tamu kenang martang yang mahita satokin di bagasan rohat tabi martangnya kita amen maredema hita marhite-hite goar ni rebata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni todi purbadia tabereng ma iduk ni hapor siaoni jalan na paujuk kosa ima Yesus nama nauton persilangoni sikka nilas ni roha tohap nehian so dia tongi hailaon gabi hudul di siamun ni habangsani debata dopak ibana sian akasi pardosa asa unang marnalo jahamu unang madate to dimuna ai Kristus do ujung ni patiki laho mamitori nasana porsea haleluya martang yang mahita ale Tuhan Yesus namate tarsilang doho humokko pami halak pardosa alani holong ni roham na gudangi di hami ajari mahami paingot-ingot to na tergatung di hau na pinarsilang humokko pami
Aiho doha porusan nami maradopon rimas ni rebata, dohot panoruion ni patik, dohot panol solion ni roha. Saise sajala urati madusa siya rohanami marhite-hite todim na badiay. Jala pargugui mahami maralohon roha sibuk, dohot tisap-pisap, dohot sakap-sakap ni rohanami. Laho mangihut toko na mangulu, jala na manggonggomi, rap dohot amay, dohot todi porbadia, rodi saliling-liling na. Amen. Hudul mahamum marede mahita. Barita si tahunan ni Tuhan Yesus.
tungi semanuaeng porsea di jamitan nami. Jala tangan ni Jehovah tungi semanaung tumadasa. Ay si burdo ibana tubuh songot tubur di adopan di buhina. Jala songot tunas siatano namahiyang. Dang adong hinauli ni rupana manang hambuleonna. Ay huidahami ibana dang adong rupana ubahen si halomohonoton ibana. Dileai jala di pasiding jolma do ibana. Bawa nasomal mangai pardangolan dohos sahit ibana. Pola ditamuni hon halak bohina madadupon ibana. Dibahel leana. Jadi dak pola hurazumi hami ibana. Tongod do taheak kasahita diusung ibana. Jala akka pardangolatta di porsan. Alayang gorohatta madok debatado mamicang mamukul doho pasipal ibana. Hapeala ni pangalaw sita ubay ni ibana tertulang. Binahin ni hajahatotta ibana mabugang. Ape itu ibana picang-picang perhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Lu dohitali lusong biru-biru genuk masih todong dalam nabi. Alai hajahaton ni hita sudena do di honahu jahu batu ibana. Di pasipal pe ibana saya manaun naud do anggo ibana. Dang manang makuling pamanganna. Songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan. Jala songon anak di biru-biru na hohom maradopon si gusting ibana. Tungso dibuha do pamanganna. Asadong dilay na sida ibana. Ditanggal mamusay baju dapisian daging na isuluk kumatu ibana akka abit na hiyan. Dungi dito gumay ibana tubalian lahu mamajal hosa. Lau si bana sadiri do mamorsan hau persilangi. Atik penian yang go aturan nama sa ujui dada si persilak kononi nama morsan silangi halak na asing do hinor honinong luja merus maguguna alani do ni silangi martuka pado ibana di nama morsan silangi pola pitu hali ibana singkalak
Ganup tingkang manigor hatop do soldadui mangalicingi ibana asahehe manguduti perdalananna tudolo Golgatai. Dang buhay so sahat tu Golgatai ikop persilakonon na do ibana ay nung atong patungori po sudi na toropi di bahir rimasna di soro na sida masahala na tongon rosian ladang na ima si Simon na sian Kirene na di luar Libya. Tu iba nama di paporsaton hau persilang di Yesusi. Payuti hu Yesus sahat tu Golgata. Torop dohala mangihuton iba na lahu marni da ujung na. Nangak kaburu-buru nama na nangisi jalan na mengedungi iba na. Jadi repakku Yesus mana sida nin nama. Hamuak kaburu Jerusalem. Nang maaw tatangisi hamu. Dirimu na dohot anak komuna ma. Ay na Roma aka arisogo dohonon nama disi mertua ma aka nahol. Aka ina nasodung tubuan. Jala nasodung panarusan. Disima pukau nihala madok tuaka dolok tinggangi mahami. Dohot tuaka tor huku pihami. Dang tiala roha marnida akka parupuan nama nanangisi jalan na mengedungi ibana marnida birni di sitaunon nai doho pangalahon yakka soldado na kejam mangalicingi ibana mabahe mangiking pakilalan yakka parupuani suadong na boy tarbahesa soholan ilu nasay maraburan mananangisi ibana di parrohahon jala di pakko Yesus do nasida ido bain na di dok unang maaw tatangisi hamu dirimu na dohot anak komuna ma. Oh Jesus ku tubuh dahammu roh mahar Golgata dolak pertakurahan ima dolok hapabajal ni Tuhatta Yesus didok baritai disodonin na hatatanom ni si Adam na perjului Golgata dolok na tungil jalan na mahiyang mohok marsaur alogo na muak bakke nunga tunggodang bakke na midok na alai uju patik silang ni Jesusi hirana humuttal do dolo Golgatai dang tolapsa manea silang ni Tuhan Yesus Adam na badua honi alai ikon utahonon na do sude jol manang binoddu na patonggor mamatam ale Golgata ida jala jaha mana tersurat di silangi Yesus Nazarenus reh iyo dayarum Yesus Nazaret Raja ni Yahudi ibana do tutu Raja ni Yahudi doho Raja ni Portibion
Rap doho tiba na dito gunasida dope dua halak perjahat si persilak konon nasida. Asaduk sahat nasida tu dolok na margoargol gata. Di persilakun nasida ma Tuhan Yesus rap doho na dua halak perjahati. Nasada di siamunna, nasada nari di habirangna. Di surat silatus masada buah-buah di paloho mai tuhau persilangi. Oddo hatana Yesus Nazarenus re yoda yorum manang inri Yesus halak Nazaret rajani Yahudi. Tersurat di hata Heber, di hata Rom, doh di hata Gorik. Barita ni Yesus rajani halak Yahudi na di parsilakoni hatop doi rarat tu sadok portibion. Aitung torop do halak narotu Jerusalem tu pesta Paskah hati hai. Sada buah-buah na resmi do padohan na nilohoton ni silatus disilang ni Tuhan Yesusi. Ai pamarita rumdo na mga lohotosa. Alani dang sihagang guhonotoni. Jala dang marniula iya tungadong pe halak na marsual manang mempersoalkani. Ai takasdo di dok silatus tu halak Yahudi nahu surati nahu sinurat doi holan ula-ula sabing do silatus manurat to ni ai nung ngatakas di lubaho nakapanuri rakyani sian narobi ya Yesus imana miniahan ni debata gabe raja na makuduli habangsay jaladang marhaujungan harajon nai dang diatu sisi latu si alai nasinurak nai lausido pa adar tu sude portibion taringo tu Tuhan Yesus asadung dipersilakon akka soldadu ibana dibuat nasida babi na dibagi opak mai ganup soldadu sebagia be anggo sape-sape nai dang marpajaruman natinonun sabing doi gabe masih padoham manasida unang materi bahion martodung mahita taringot tusi manang diisay jadi jupang mahata ni surati nama dok dibagi nasida dua bitu todung do didabu taringot tu sappe-sappekku asa songonido pabahin ni akka soldadui alai dilayakan na mamulusi do ibana di paelen gulu na mangupir-upir hu madok ho na mga lohai joroi jala na pajong jokos sa di bagasat toluari palua dirim molo na tutuho anak di debata mijur mahosian hau persilangi sumatu sido pangalayeon ni akka situani malim siboto surat doho situani bangsoi ai didok bedo iana asing di palua dirina so terpaluasa Raja Israel do ibana atong mijur may ibana siyan hau persilangi asa porsea hami di bana naong dihapo si debata atong ima paluaw ni bana nuaeng molo nalomorohana ay ninna do anak ni debata do hau aliak kadongan ungatong pasok buta gasak kacol mapardosay ay laksay hola di parsilakon ikut dileay dicahi jala ditijuri nasida do pe Yesus na tersilangi tung subuh bak do tarotok nasida mamereng Yesus na terbajal disilangi manaon na hatsit tung sumakuling do panggora ni rohani jolmai ay dangarong na jahat di ulay ibana ubay naikon persilakonoton ibana di ida di hilala jala di boto Yesus do sudi nabinahin di jolmai itu ibana jadi di doa Yesus mah ali amang merpamuati marhami dan nasida erang dibutuh nasida nabinahin nasida labok nai hata na puas siapa mangan itu hatta Yesusi dada mamurai ibana alai mangodi hoddo dio di hoddo sude jolma nama majal hodirina nama ngaleai ibana rodia kapangisahi
doho do hita dio diho dia kadusa doho takka hajahatun na taulahun dinani do ne ali amang merpemati maroham mida nasida ido tutu merpemati do rohani debata mida hita jolma Abu Salut Allah Rong Mahabu Manatap Agoluan Duhon Nagatung Timor Silang Tumahan Hamatean Naginodon Ui Tokton Ahadoma Hinona Tuhosirehon Tua Dihajomadi Sodung Hea Madosa Odosa Amitomba Dadu di bahen dosai ida magatung di hau persilangi do tuhatta Yesus di tonga-tonga ni dua halak perjahat ganup jol mana tersilang di rajumi doi halak nahonabura marjia do halak nahonabura ai di basiding jol do halak si songoni dang bulas marparsaoran doho takkana torop ikop pujung jala si pabaliot do itu inganan na asing hape tungikot di tonga-tonga ni parjahat si songoni maibana di persilakon di tonga-tonga ni jol manahonabura naung di pabali sia jolo di debata dinagat tungibana di hau persilangi doho dosa ada parjahat na di habirang nemat do aida ada Kristusiho palua madiri matong nang hami sabulus sahiran na ringgad dubigiok katanay alai molo pinamana na mga rehey jala na mga liay do hape ibana di tuhatay dang nanyodjar ni haporsyon na ibana madok katanay tu Jesus dos do pangalayon nay dohot pangalayon ni natorop songoni dohot pangalayon ni akkasituan ni malim dohot akka si boto surat do ulaning namangi sobbut turohan ni parjahati ubay na dido ibana songon itu Jesus hatsi ni persilangon na tinaw na ido olo tung hatsi do itutu ay gatung ibana disilangi suarong nabui palua hossa tungi Roma no soldado laho mangarosak hai-haina tung posisi tutu matahe alai dia lusi parjahat na di siamun di Tuhan Yesus hidu ibana dipicang ma ninna do dang dia biari ho hape de bata atik pe rap hona uhub pita uhub nati gordo natu hita ai tajalo do ubani pabahenatta ala yang guibana danga dong diula na soture narap haci do parjahat na duai alai makuling do panggora ni rohani parjahat na di siamun ni Tuhan Yesusi ay di parhato pot ibana do pabua uhum nati gordo namangonai tu nasida ay parjahat na sumalit do nasida padua ubay na di uhum mate di hau persilangi nati gordo dang si sol-solab be ay ikut jaloon na do khombar tu naniulanay
Alayang guuhum na tutuhatta Jesus dang uhum na tigori. Ay dangadong julay ba na jahat. Nang silatos petakas do di hati dakko ni bana pola tuluhali dok dang jupangau manang dia salana napatuk mabahin marutakko sa ibana. Atong uhuma hado namasa na tutuhatta Jesusi. Uhum hagiduhod doy. Ayalani lati ni rohan nasida do bain na dipersilakon nasida jol manabonari nasodung mangulahon na jahat nasodu kea merdosa omma jea ni portibion tagonaddo tahe di pangido nasida asa di palua si barrabas parjahat na sumalini hape ia tuhatta Jesus nabonar rohai ikop pusaon jala persilakonom maibana. Oh, jani portibion. Dangarong beha porusan ni perjahat na disiamun ni Tuhan Yesusi. Ikut jaloon na do uhum persilagoni. Di bagasan habir ni tonna di dokma. Oh Yesus, ingo tahu ia dong sahat to Tuhara jommi. Takas do di payuti hidubana sude namasa namangonai tu Yesusi. Manggurasa doi di bagasa rohana ubay na di do ibana ingo tahu ia dung sahat to Tuhara jommi. Aliak kadongan jupangan asini roha do perjahat na disiamun ni Tuhan Yesusi. Ai pitor di dok pakut Tuhan Yesus do ibana laos di dok. Si tutu do hatakko tuho sadariod doho rap doho tahu di paradiso. Masuk perjahat itu paradiso. Mertua ma ibana. Ibana ma patumonaan ni pakkokko pun ni Tuhan Yesus. Ay nung nga dibuat Tuhan Yesus ibana na honaburay tu paradiso ala na jinakon nay Tuhan Yesus. Hita pelyak kadongan dang sudak bebongot tu paradisoi. Molo tapagonggop pon ngolutta tu Tuhan Yesus. Namak kokopita do tuhita marsaringar hatanay namadok sadariod doho rap doho tau di paradiso. Oh Jesus, kusay pahingo tahu di dosaku ayadora dina holoma
jong dilabung di Yesus na tersilangi do si Maria inanay do paribanna do si Maria ni si Kleopas do si Maria Magdalena di sidonang sisian haholongan ni rohanay mangihuton hajol maut takas do dipakilalahon na sida si taonon na niya ini Tuhan Yesusi tongon dinagatungi iba na dihaw persilangi di ida Yesus mainan lo sisian haolongan ni rohana dilabung na didok matuin hanay idi mainang anak mi dungi didok mamuse tu sisian nay idi ma inang mi haci jala porsuk do partinonan ni Tuhan Yesus di hau persilangi alai holong do rohana di inanay dang lupa ibana tu si Maria inanay ahamania si Maria disakap batuan ni debata ayana ni debata na tumibuli do Yesus holan ula-ula na sabing do si Maria di hasasa ni sakap hatuan ni debata alay naik pesongon itang dipersuada Yesus inanay alay tung takas do di patuduhon ibana holong ni rohana aliak kadongan hita penaing do songoni ikut takas do haholongan natorasi ay ido dipatik ko debata tu kita sada tiruat do tu kita laho sumarihon natoras lumobi di ari hatutuana lasongonido marado ponak katutur si solho nang donga jol mape ikut tarida do dingolutta pabuan na tutuhi ta si hutto Yesus marhite na makaholongi ibana na torasta nang akadongape bigima padok ni Tuhan Yesusi idima inang anak mi idima inang mi jadi olak ni ima di jakko sisiani inana si Maria tu jabuna uluna sambutan minai diberami nasia jagat jagat sisun sang juri oh uluhan tonamon hian jotu pami di buku ni panurirang Yesaya nunga di surirakko si Yesaya nagabi-gabi ang masyada na berbaju jala tumubuhon sada anak jala bahinon na magwarna Immanuel lapatanna dongat tamadebata manang di tongat-tongat tamadebata alay lapatan no bagas ima marsada debata doho jolma di dia do bui cupang marsada debata doho jolma holan didirini Tuhan Yesus de Jepang. Ay di bagasan ibana do maringan sadok hagogo ni hadebataon marupa hodagi. Asa debata si tutudo Tuhan Yesus jala jolma si tutudo ibana. Ala debata si tutudo Yesus gabi bui do tuduk tibana nasa huaso na di banua gijang doho na di tanoon. Menak dua logo nang tawi di bahen malum do ragam ni sahi do hotihas na ape tu jolma mulak mangulu di bahen ibana akan amate jala di pusa ibana do sorop ni hamate ani
Aina tua do ibana tu banua toru rong ditanom alai mulak mangolu do ibana diari patuluhon. Jol masih tutu do tu hatta Jesusi tubu magodang dungi mate. Ala jol masih tutu do ibana dihilala ibana do namale namauas naluja jalamat date. Alai adul marasing do hajol monna sian hajol motta ai dang tubu di bagasa dosa ibana jala dangadong dosa jula ibana arung naong marosaki dang laos di penggolhon ibana jala suppu namar neheti dang laos di itopi hombar tu hasito ngatahi di tariason ibana uhum dang mangisahi ibana di nahon aicak dang mangasupi ibana tuhalak na mangaliay dohot na mapersilakon ibana asa dinagatungi ibana di hau persilangi mawasma dihilala ay mamukas yang pukul sia manugo do ibana di na pinarsilakon nay di pamilgas ni mata nyari mohop si tutuma di hilala jala mangotaki mabungangi nunga gudang tiris mudar jala manetehi sian si majujung di Yesus namarsuk sang duri doh sian bogas ni licing doh siap bogas ni labangi ai ikono 40 hari licingan seda perjahat hobar tu uhum namasa hati hai hape asing dope licing nani honahon ni akka soldadui tu Yesus ujuna mamorsan silangi ibana ido baina modar sudi daging di tu hatta Yesusi si majujak nalang marnalu jamanopo jol manusia nuaing nunga di labang hacit si tutu songon sineyak ni sabbilu tangan na somal mamasu-masu nunga merjogal somar nangon bistang disilangi ida ma adora pangusadean yakada danaki nunga mabugang dipatik hujur mudi-mudi ni soldadui jadi manigor puas ma siani mudar mardongan aik dang marsinot dang besi malolong na bohina pe nunga marlangan nunga meru sude huli-hulina mahiyang nang aru-aruna songo patis nama lala nama ate-ate na dihilala merus ma guguna songon ngar-ngar jalaloho ma dilana di langit-langit ni pamanganna Obohi pasinonda nasangap situtu doa satu marlangan sabitu
Jala mareak pukul 12 songkok manahulum tu sadok tanoi saha rodi pukul 2 botari. Kirana mertabu ni mamatani hari dang manahan mamereng siap ni bagi natinaun ni Tuhan Yesus. Nangak kasih siani na saya rapiat doh tiba na saya lonai dang disibe ngatung sude mana di koniban. Hirana terpujung masa sadasa di hau persilangi lungum ma pakilalanna. Alai di paluas de batado sude na songgop tu ibana asa ikut taunon na berniti. Jadi hira-hira pukul 3 botari marsuara nagugu ma Yesus majuhon Eloi Eloi lama sabatani ale de batakku boasa tung tadi konom mau. Ngatung mangalatap habir ni tonai nagabisi taunon na sudung marsamare. Umay na marsuara nagugi ba na manganggukon ale de batakku boasa tung tadi konom mau. Jadi adong mana di bajong di sini begesa gabi di dok mak nama jusi Elia dui. Jadi jong di boto Yesus nong marujung saluhna asa jupang mana tersurati di joho Yesus mak mau wasang. Iba namual hanguluan nama nugu tu labung ni ay kasonangani. Sonari mawas dihilala asa malum jala malua hita jolma aliak kadongan ngali taon Tuhan Yesus hawasoni asa sobu uas ni tordita dina mardala bangsoi sian misir tukanan mawas donasida di halongonani. Alai di paruar de batado aik siat dulu batui asa sobu was nasida lausongoni donang hita dina mardala kita di parhorsihan di portibion godang donamak baik kita mauas molo mauas peho boto ma ale naung jumolo Yesus manaun hawasu di hau persilangi asa sobu uas ni tordita atok tu iba nama horo ai ibana do mual ai nabadia disesa do tihasta dibuat nang arsakta jerong marisi isian ni tuak na asom jadi dibutongi nasida ma limut tu bagasa tuak na asomi di paloho me tu sada tolong laho manurdukon tu pamanganna huhu madidok atok teida ma manang raruru si Elia pejurhon iban. Jadi dung di jalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung. Dungi mangulahi marsuara nagogo ma Yesus nin nama amang tu baga sa tangammu ma hupasahat todikku. Dung didok ibana songoni tukima si majujungna tosma hosana congcong ma hamu saluhuna.
Do portibion marsa marnida hamamateni Tuhatta Yesus dihau persilangi. Matani ari pe masoho do marsinodang gabe makulum masa doktanwe. Humuttal ma portibion gabe masa malalo. Mariga ma batu mamak. Muka ma akatanoman. Dungi hehe ma daging ni torop nabadia namudum disi. Laos dina satok kini mariba maire-hire na dibagas joroisian gijang roditoru. Dangadong be na mamulati bilut nabadia doho bilut nabadia situtu. Dungi di ida iduk ni soldadui ma akka namasai gabe mabiar situtu maibana nin nama tutu doon anak ni depata. Aliadong madisi torok boru-boru nama nata-nata madau-dau ima akanaung mangihutto Yesus sian Galilea. Jadi ala tongon ari parhobasan ni pesta nabalga naing maunang dihau persilangi akka bakke di ari Sabat. Alani dipangido akka Yahudi ma tusilatus asa disuruh nama ngarosak hai-hai nasida jala dipaijur. Gabe Roma akka soldadui di rosak mahai na perjului songonido nang dongan na narap tersilang doh Yesus. Alai duk sahat nasida tu Yesus di ida ma naung sangamate ibana. Gabe dang di rosak be hai-haina. Alai ditulakkon sada sianakka soldadui ma muddi-muddi tu adorani Yesus. Jadi manigor puas ma siani mudar mardongan aik. Na marnida saido na makka tidak kosa. Jala sitong do na hina tidak konei. Ibana do boto sitong ni nani idana. Asanggiat dohot tamu porsea.
Ay namasa doi asa jupang hatanina tarsuratina madok dang jadi ponggolon holi-holina. Jadi dong botari di hari perhubasani ima patujulo ni hari Sabat Roma si Joseph nasian Arematea na masuk turapok gudang halak na sangap na maima di harajau ni debata di patomos marohana lahobongo tujulo ni Silatus mangido bakke ni Yesus jadi longang marohani Silatus ala naung mate Yesusi gabi di joma let nani di sukum ma ibana manang naung leleng mate Yesusi asarung ditakasi isian let nani di pasaha matu si Joseph jadi dituhor si Joseph ma dagangan di paijur ma ibana alai Roma nang si Nikodemus ima nang Roma nopo Yesus borngin ujui di boam ma mir namar saur aloe arga 100 hati. Dungi dibuat nasida ma bakkini Yesus dibaluti ma tu dagangan rap dohot nahucusi mangihutton adat pananomon ni halak Yahudi. Alayadong ma mardonokkon hapa bajal naisa da porlak jala di bagasan porlakisa da tanoman nai baru nasodung hapeahan ni manangi sedope. Asatu si nama di pihak nasida Yesus siala ari parkubasan ni Yahudi ai jonok do tanomani. Dungi digulang ma batu bolut tu baba ni tanomani dungi lau manasida. Alai mangihu doa kaparupuan naung madongani ibana rosian luak Galilea. Di bereng nasida do tanomani ro di parpea ni bakkini Yesusi. Dungi mulak manasida patureho nakkana hucus rodi miak mir jadi manipat ari Sabbati sodo nasida mangula mangihutton patiki alai torang ni ari naina mangihut tu ari parhubasani merluhu ma akasituani malim rodi parise tujulu ni Silatus akanin nama huingotami tuan nami naung didok pangatsii di namangulu do paibana nahehe maau di hari patuluhon atong dokkom ma majaga tanomani saha ro di hari patuluhon asa unang ro akkasisian na manakko bakkenai jadi dohonon nasida ma tunatoropi naung hehe ibana sian namate gabe rumoa maon di paototo parpudi sian na perjului jadi di dok Silatus ma tunasida togi hokkamuma perjagai lau mahamu mangaramotisa sian nasa rohamuna dungi lau ma nasida mangaramoti tanomani di pajagahon huhuk ma di sahapi batui maredema hita.
silang abadiahi Kodolombu-lombuki Maraloho dosai Dohot pandeleani Disudesi taunoni Homalombu-lombuki Rojo aduai tuho Sai palambas maroham Nunga pola teho Ala asin iroham Jakot nabna jakolon Sai ulo siton Jongjok kamu saluhna tedeo sa ayak naik. Dosa patutu kona Roma di mana Rabun situ doa Mudah bima mulia Napogos gadolawon Oma artok hitok Rak mahita madok tangyang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarm, sai Roma harajomo, sai sau malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami siap pangago, ay horon apuna harajaon, dohot hagogon, rodi hasangapon saliling-ililingna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amen, amen, Mangulong mahita 5 minut akamang dotang makenang masuk mahita tu ulaun nabadia. Mangulok kita 5 minut.